sere ma'awa, e? Io na vibes e tio ina. Ena Viti FM, e kamica. Na koronivuli keitou na talotaka tiko na mataka nikua, na koronivuli na Ra High. Sega ni dua vei keda na vulagi kina. Vuqa na gone vulagi mai na veiyasana vakaturaga 14 na noda vanua era na ta mai kina, baleta dua, cakacaka vakamatanitu o tata se o nana. Isa. Kena ikarua, na veilesi beka vakalotu. Ena vukudra na ivakatawa, se ira na italatala. Era laki veiqaravi na loma ni yasana vakaturaga o Ra. Vakafarm. Vakafarm. So beka era vakateitei, era lisi ena loma ni yasana vakaturaga o Ra. Vuqa era cakacaka na nodra itubutubu ena veiotela. Io. Mai na loma ni yasana vakaturaga o Ra. Era sa laki vuli tu na luveda. Kei ira na gone, era koronivuli. Vuqa sara na itukutuku me baleta na koronivuli qo ena nodra rawa ka vakaqito, e? Io. Io. Qo e dua na koronivuli e dau cavuti tu vaqo. O ratou na cauravou mai vei, Delai na Kaikai. Io. Se o Lodoni. Io. O ratou na cauravou mai Matavatucou. Io. O Kaunikuila. Right. O ratou na gone yalewa mai Delai na Moli. Qo o ratou na cauravou dau cavuti tu, o ratou na mai Ra High School. Delai Vatu ena mataka nikua na Takola Vo. Io. Era bau lewena tale ga mai na koronivuli qo. Na Ra High School. Sa dina. E tiko mai na yasana vakauraga o Ra ni o gole vaka kina Kings. Io. E toka sara tu ga i bati ni gaunisala, donumaka na hump. Io. Na koronivuli qo. Right. Totoka vakaoti, eratou dau vakaitavi sara vakalevu ena levu na veika vakavuli. Io. Bau tale ga kina na qito, ena itisen. Sa dina. Io. Eratou a qaqa kina na cauravou mai Delai Vatuwaqa, 2022 under 19 rugby success ya. Io. Ka ratou mai rawata kina, ni oti ratou mai qaqa ena semifinal na matai ni gauna, ka ratou mai qaqa tale kina ena fainala, vua na matatimi ni RKS. Io. Totoka vakaoti, bau tale kina rugby league. Io. Qo dua tale ga na koronivuli vakacakacaka i koya tale ga na rugby league. Na koronivuli na Ra High School. Eratou mai qaqa tale ga kina. Right. Eratou vakayacora kei na veika eratou a mai Vei ira na gone yalewa. Io, vei iratou na gone yalewa. Right. Eratou, qo. Io, o ratou na gone yalewa, eratou a mai qaqa tale ga ena vuku ni FTA. Qo na Fiji Teachers Association Tournament. Io. O ratou na gone yalewa ni koronivuli qo. Totoka vakaoti, vuqa sara na veika era vakaitavitaki iratou, era tekivu mai ena vuku ni veisusu nei Ra High School. Au vakabauta ni sa nodra ibola kece ga ya na, right, bola ni yasana vakaturaga o Ra, na Ma'e, na Ma'e. Ena vuku ni tubutubu, dua na veisusu, gone turaga o Ra. Au na dau cibitaka. Na voqa ni domo totoka, a cava tukuni tiko na gauna tiko ni You are the apple of my eyes, the sugar of my tea. Yawa. Ra High School, Ra Rooster. Ma ena ma e au na dau cibitaka. Era vinaka, Auri Marika. Asewara, vanoqo ena vanoga. Mele ya Druma, yadra vinaka ena koronivuli. Laki valataki na, isa, neimami timi ni koronivuli. Isa. Laki valataki vanua. Vanua. Ena Vakarua ni siga toka vei Cowboys, dou yadra vinaka. Na Vits Kido. Vakadua vinaka na vuna veitokani, na squad ni Prospect Highway. Mai Sydney, o Pete, o Bate, o Philip, o Misi, o Kuki vata kei Toni. Ena vuna veitokani ena mataka nikua vei Vasiti Salusalu. Ratou sema tiko mai Naseani, loma ni koro Naseani. Varau toka tale ga mai kina qo tamai Seini. Dua tale ga nodatou, na vugodatou ya, o Tovilumaka. O Bano. E via mai veitavi tale tu ga na qito raka. Na koro e Basaga, vakadua vinaka ena vuku ni siga ni yaqona, se tuva yaqona. Ena mataka vinaka nikua, veiqaravi sema tiko mai Nausori, o tamai Tukana qo. Se ni moli vaka kina vei turaga na Tini Ducalata. Isa. O Meli na Yacalevu. Namaka tale kina i Kuri. Ena